حجابي اختي وديني خليني اختي الحجاب خير دز جلباب يما نت بوين كوم هذا ما خصني ايبو مساء الخير مساء الخير tout le monde مساء الخير les amis les ennemis يما واحد الريح في ساندي عليا كنت واحد ندودر البنات هذا جوكينغ زدت لي كلاكيت وحبط تخليني وقيلا نطلب قدام هاد لو ديستريبيوتور كش ما يمدولي نطلب نقعد هنايا نكري بيبيا ونجي هنايا يا وتش نت بوين كوم حاشا نت بوين كوم اني جايه لك هاد الايامات تشوفي راكي تسمعي فيا راكي عارفه انت شكون هاي ديك لاكار تاع لو ساندي هم ديك الناس اللي يخدموا في الليل نحييوهم باسكو فريمون même avec des gants, même avec des masques, ils font partie avec aussi le corps médical des gens qui sont vraiment à risque. Voilà, les vieux immeubles haussmanniens de la gare du Sindé qui vont être détruits. Je vais par contre vous montrer quelque chose qui fait vraiment partie de notre patrimoine et qui va être détruit. Et c'est un appel que je fais au chef de l'État algérien pour lui dire que c'est quelque chose à restaurer et ça pourrait être un très bon musée. Voilà, en fait c'est l'ancienne fabrique de pâtes, voilà, qui devait être reprise par la Sympa, qui va être détruite, alors que c'est une construction magnifique. Je trouve que c'est vraiment bête. Un petit chat, un petit ça avait l'air d'être tellement mignon. نجي نطلب هنايا قدام هاد لا بنك بصح شكون اللي جوز دوكا ما كاش كونفيرممون بصح كما قالك الاخر كاين الضوء عندنا des parcs de jeux pour les enfants. Ils font du vélo, Nassin. Ils font du vélo à Alger. Cette fabrique, elle va être détruite, monsieur le président, restaurée là. Pour les enfants. Mais nous, quand je par terre parce que c'est sale. Quand il tombe, de temps en temps, tu tombes bas ou là. Sinon, on a la lumière. nous نمشي في الزنقة بعد يكرازي وني لا هاي ديك لا غراند فابريك فوالا نحن نقعد كيما بدون الزبل بريفير هنايا بصح ما كاينش الضوء يما نشوف خاضي ورجلي تكعبوا البنات على بالي بديت توحشتوني تامو مانيش دايره في 6 اكتوبر رحت شريت بيك البنات باش احنا نساء هكذا من بكري لا تجينا لا يديك لا لاسيغ لا والو وليبيلاسيون ديفينيتيف فيرتي خلي شويه شعر سا دون دو شارم حتى رازيت جرحت روحي لبست لو غازمون كنت ما رحت اختي شنو الغازوار اورانج اني خارجه شغل الولده جوغينغ زيبي غاب يعطيكم الصحة على الخدمة تاعكم. وي يعطيك الصحة. هادو تاع نت بوين كوم قلتو لا غير يعطيكم الصحة. عندي الشابولي تشيك نحب هم يجوزو الناس هم يحوسوا بالكمامة لا سكيزوفريني الي روتور دون لو موند با ان الجيري. شري طونوبيل تاتا. باغرام فامي قراجون وقيلا جاو يسقسيو على فامو كش ما يخطبوني ولا هاني نقرعج يهضرو في الطوموبيل واش دارو فينا العصابة qu'est-ce que tu veux او تحك السيد bonsoir monsieur. Ça va, vous allez bien, la baisse, frère? Vous étiez en train de regarder cet édifice. Alors, c'est l'ancienne maison des pâtes à l'époque de la France. Et moi, je dis souvent, il faudrait la restaurer et puis en faire un musée. Ils veulent la détruire ou casser pour faire un parking pour la fonction publique. Je trouve que franchement, c'est pas avoir plus loin que ses yeux, quoi. C'est vraiment bête, je trouve, hein. Mais enfin,
Les gens, ils mangent de la pizza avec des frites maintenant en Algérie, donc ça va. Au revoir, bon courage. Pardon? Je pense qu'on a les dirigeants qu'on mérite, mais je pense qu'on ne les mérite pas, cela. Au revoir. مساء الخير مساء الخير. قاعد يقولوا لي مساء الخير. ما لازمش يزيدوا يفيقوا لي بلي مع لا فوا. انت يا وجاي تطلبي هنايا. شفت بحال تطلب البنات. دوك نعيط لابراهيم تاع لاما اللي يبيع السعر. دوك نقول له يا اخي جاهله يا اخي. جيت تطلب قدامي تاني الناس يقولوا راني معاها باسكو انا شو ان غارد دو كورت كي نخرجوا العرايس كيما نقول لك صندوق الماشطه و ميم طون شغل فاهمه بنت البلاد مروليه يما الطوموبيل داتي كود فارت سي ديفيسيل ترجعوا الطوموبيلات كل دقيقه تجوز وحده لا ماتريكولاسيون 41 فيف 41 اي ما لقيت يخلع هي نعطيك حاجه هي راني تمشي تشرش ما فرماج ما لا نمدها لا سوغي ما نديهالكش ليك تعرف صلاحك نستنى في بنت خالتي جايه مع الكار الحمراء جايه من البرج الغدير انا غديريه والنت بوان كوم دار باسكو سونس يونيك بعد تراموي فلوس عندي دوكو راهم كاع يستنى في النت بوان كوم يمي دو طون باسكو الجزائر خامجه يمي دو طون نيتوايين و ديغولاسرين و سالتي دي طوموبيل تاع فرنسا ماتريكولي ان بلو كابيما 75 بونجور مسيو منير وليدي منير نحبو بزاف ناس مستغانم ناس الغرب qui ont des commerces ici. Ouadjedou, c'était le premier, comment on appelle ça vous savez, comment on les appelle les gars qui doivent, ou les femmes qui font qui conduisent, qui montent le cheval, pas des cavaliers. Voilà, en fait, son père était, j'ai oublié son grand-père, c'est des gens formidables. بين مستغانيم وارزيو ناس ملاح ناس الغرب هايلين فوت لا فيغيتي ناس الشرق تاني ناس الوسط حنا تاع الساز حنا تاني ناس ملاح يعني انا راني مرا وكيف يقول لك وخارجه هكذا حبيت نشرب الدخان ما نكذبش عليكم ديروا لي ليكار باش تجيب لي ربي راكم بزاف vous n'êtes que 9 mais vous êtes 9 poules aux œufs d'or enfin et poulets aux œillets d'or pour les hommes هم يقول لك هذا السيد مخوت في راسو او يدور فيه شغل في الحماية يهضر مع التليفون شغل فيها كوارطون ولا non un jockey pas le jockey son grand-père était un jockey c'est un jockey on dit attendez كامو la seule femme algérienne اللي راهي برا بلا خمار وكيف قالوا دير لايف sur Instagram شوفوا كامو شوفوا une vue sur Hussein هنا سي لا gare un peu plus loin comme l'étoile moderne حوت شوالق وبدا تروح حتى Brossette, où il y a le lycée de Brossette, un excellent lycée qui a été aussi dirigé par Madame Jamila Ibrahim, qui a été aussi recteur et proviseur du lycée technique du Ruisseau, qui a pris sa retraite maintenant. Et là, c'est la fabrique à pâtes que j'appelle à la restauration immédiate. C'est très important. Hayat, how are you doing? How are you feeling? Yes, I'm very واش راك هاني نوريكم في الطوموبيلات كش ما مسيد هذا مع مرتو ديزولي البنات راني نسينا نلقى لكم بصح هذا يا ماغوتشي من خير حتى وحده منكم ماغوتشي هادي بيجو مسلام يخ سلام تامو قالوا لي عليا انا ندخل للدار وخلاص البنات ندخل للدار وخلاص
Les agressions physiques. Vous retrouverez cette vidéo sur IGTV et sur Daily Emotion pendant 48 heures, en compulsable sur @YouBuyLove sur Twitter et sur YouTube, sur la chaîne où je voudrais quand même plus d'abonnés parce que je vais mettre des trucs nouveaux, il y aura des conférences probablement en 2022. Très longtemps. C'est Madame Doudou collé en majuscule. Et je suis sur TikTok, sur Khalti-8 Tamou, et je fais tous les soirs à minuit des lives. Ah, on est j'ai eu la police par la fin.